tänasel päevil natukene loodust luua. Mingisuguse muru kui mõne kivi näol näiteks. Võib-olla isegi mõni põõsas. Aga tõenäoliselt, kui see puika just ei ole mingi asfaldi välja peal, siis natuke muru teil läks aeg küll. Jah, tavaliselt või tavaliselt ka sageli panakse esiteks tuur, murudeks tuur ja käib küll. Aga see murudeks tuur, ükskõik kui hea tanda, ta on ikkagi natuke lame, sest kui just ei ole mingi millimeetri kõrgudes pügatud mingit golfimuru, mis näeb ka päris elus, päris võlts välja, siis mingisugune kohevus nii-öelda võiks seal asjal olla. Eriti juuksed kohad, kus muru puutub kokku mingisuguse vertikaalse seinaga, siis on päris hästi näha, et mingisuguse muru sülett, mida te mõistagi selle tekstuuriga ei saa. Kui just mitte, ma ei tea, värvida see muru sinna peale midagi õistas, näeske kaklane välja. Ja igasugune taasit minisugune kohevus murul siiski on. Ehkki jällegi peab mõtlema, kui kaugel see kaamera sellest murust on, et kui ta kaugemal on, siis võib-olla kohetisegi ole vaja. Aga kindlasti kui ta on ikka kohev muru, siis ilmselt midagi seal võiks olla. Ja need pild on isegi siin üli korralik muru, isegi siis ei peal. Aga sageli, kui niidetakse, siis natuke keerulisem on niita igast asjad äärest. Ehk siis sageli mingite kivide või mis igas ehitist äärest on kõrge muru ja siis ülend on madalu näiteks. Või siis on ära trambitud näiteks mõnes kohast. Muru hea pool, aga mõnes kohas on kõrgem ja mõnes kohas on maha ramitud. Jah, tekstuuriga on täiesti ühtlane silegi. Isegi kui saaks mingisuguse normaliga natukene krobelsus sinna juurde, aga siiski mitte päris. Üks asja on see muru paiknemine. Kuhu see muru panna? Teine teema on see, et milline see muru on. Kui jällegi see ei ole üli ooldatud, siis ilmselt seal on igasuguseid erinevaid liike. Taim kasvab seal. Tervist. Mitte ainult selline klassikaline potimuru ei ole seal. Aga seal on hästi palju igasugused erinevad taimi. Isegi keeruja on leida pilte, mis on loomulikud. Näiteks seal on pikemad kõrred ja värvi ja hästi palju pisikesi taimi ja igasugused erinevad tegelikult. Kui üritate teha natukenegi looduslikumad muru, siis sinna peaks panema sisse kindlasti hästi kui erinevaid taimi. Aga hetkel jääme enam-vähem selle juurde, et muru on ikkagi ühte liiki. Mingi väikse variatsiooniga. Nii. Aga esiteks teil siis on vaja neid mudeleid, mida siia laotada. Me hakkame seda tegema vasakeste süsteemiga. Mida sageli kasutatakse näiteks juuste tegemiseks. Kui see on tüüpi valita, siis siin ongi üks on heer ja üks on emitter. See heer täistabki siis tukseid. See on mingisugune
lampi ja lisada see näha ka, et tegelikult isegi teed meid juukseid teile. Palju pisikisi karvu tahta, siis need tulevad üsna hõlpsasti, sest kui selle asja lisate, siis ta juba hakkab kogu aeg tegema. Valvasti näe, aga põhimõtteliselt... Teaks juukseid ja noh, tegelikult keegi keelaga nii muru teha. Aga muru tegelikult päris juhke ikkagi välja ei näe. Eriti see kuju poolest, et karvad on sellised koonuselised või silindrilised. Natuke saab seda väänata kuidagi moodi. Aga mitte väga palju. Hea juhus, et see toru siit välja. See on natuke keelisem mingisuguseid materjale siia panna. Ja need sellisel juhul tuleks kest rohkem panna, kui see läks mingis mudel. Et nagu renderuse poolest üks ja karv on kindlasti efektiivsem või kiirem. Ta on vähem ressurssi kui üks välja modelleeritud muru ide. Aga enam juhtudel ta ei taha, mis muru ikkagi näeb päris ükki välja, et ta peaks mingisuguse kujuga olema ja nii edasi. Eriti kui te tahate mingid muid taime või sinna siis panna. Aga kohati võib-olla saab ka selle maha müüa muru pähe. Tõesame seda otsuselt juukseid, mii vaata, aga saab ka teha väga edukad juukseid. Saab nüüd kammida ja lõigata ja saab siin juuksud mängida. Võib nüüd siuke võimusega olema. Nii. Esiteks mingisugune mude, mis meenutab muu libet ja neid peaks olema siis mitu tükki. Mitu kergelt erinevat versiooni. Võite ka muid taimi sinna leivutada juurde. Aga põhimõtteliselt kui asja teha. Oleme ka sellest, et mis materjal, mis tekstuur sinna peale läheb. Aga näiteks, et... Lähi võtta. Et on võib siin mõelda, et miks kui üldiselt on, aga midagi siukest ei vanne. Ta on alt peenem, siis läheb laiemaks ja läheb peenemaks. Ja teine asi on see tekstuur siin peal. Aimselt nii lähedalt keegi ei hakka seda mulle libele vaatama. Võibolla hakkab olema kui kaugelt see kaamera rõitem. Isena siis see võib panna ka mingisuguse siukse tekstuuri peale. See jookseb siuksed jooned, mis nagu koonduvad või sinna keskele. Efektiivsuse eesmärgi võibolla need ei pära jäta. Aga vaata. Aga mis on tähtis on see, et muru libe on õhuke ja ta kumab läbi. Mis on palju, kui näiteks mingi käes. Kui saadate mingit sellest pilti, siin selgelt see muru on hästi õhuke ja ta kumab läbi tugeva valgusega. Ja mida võib veel tähendada on see, et murude täib läinib päris palju. Eriti kui on siuke päikese paistile ilm, see näha, et ta päris kõvasti siin täidib. Ja see on kuju ja me näeme aru, et me saada, et mingi see materjal peaks olema. Kuidas seda teha? Jällegi mitu moodust. Soovitan piirduda tasandiga
et läks ühe kiirina, siin ei ole mõtet mingit otsest paksust alanda. Mõne väiksi nipiga saab teda ikkagi panna läbi kuma mõnusti. Ühesõnaga teeme siis selle pliini. Üks võimalus on ka teha lihtsalt ainult sirgi plane nagu lihtsalt külik. Ja panna sinna selleks tuur peale alfaga näiteks välja liigatas kuju. Täpne kuju. Aga see kohati võtaks ka ilmselt liiga palju ressurssi, sest kui teile hästi palju läbipaistvad asju üks teie taga, mis siis jääb tekida, siis võid iga korda lisa arvutus, kui see kaameras tuleb kiir, läheb mingist läbipaistvast objektist läbi ja siis ta läheb veel mingist objektist läbi edasi. Siis kui te tahate hästi palju läbipaistvaid kihte nagu neid näidata, siis siin tuleks selle suurendada neid põrkeid, mis võtavad rohkem aega, ehk siis muru oleks seadelt nii teha, et ta ei paista läbi kuskilt. Ehk see võiks teha nagu ühe tüki jäda. Ja see kuivas otsa, et midagi üli keelust ei ole. Aga et saada suhteliselt kiiresti teha mitu variatsiooni, siis võiks äkki kasutada mingit modifierit selle jaoks. Tähma on täiesti vabalt see mingit mõni vahe jagamine hakata teda skaleerima siin. Vastavalt sellele, mis mul siin vaja on. Aga sama asja teha modifierite ka. Ja samas, kui ma olen modifier olemas, siis ma teha skoop ja muudan mingi sliderit ja see on põhimõtteliselt teissugune urulivi olemas. Ehk siis tehke mingi sõike riskpilk ära mõne vaha jagamisega. Ja ülejäänud osa võiks teha modifieritega. Kui tahta siia mingi tekstuur peale panna, siis tõtta seda modifieritega, on see hea asi ka, et kui ma ta niimoodi ära unwrapin, ma panen selle üksse triibulise tekstuuri peale. Pärast kui ma selle mudeli kuidagi niimoodi väärna, et ta läheks nagu kitsamaks, siis on see turvaisi, et see loomulik koondumine tekib siis siia ka, nagu sellel murulibre siin oli. Aga seda võib teha. Ühesõnaga modifierid. Meil on kasutada põhiliselt igasuguseid, aga kõige lihtsam seda teha selle simple deformiga. Teil on siin neli operatsiooni. Seda väärab, seda painutab. Teipel on siis, et mingi ots läheb kokku poole või lahku poole. Sõits on mingi, ma ei tea, mingi imelikasi, mis teeb neid kakvist. Et sa kui kätte saada, siis seda või selle raske kaotan seda teipelit äkki. Jah, ma oletan teiperit. Hetke seda pole näha, aga kui ma mingi ruumilise asja võtan, siis seda võiks olla rohkem näha peale teed tegelikult. Ta on niimoodi. Ehk ta surub mingi osa vaku ja mingi osa tõmur vaku. Aga kui te neid vaatate, neid tüüpe siin, siis isegi kui ma seal mingi pendi võtan, siis ma ei saa määrata, et mis suunas ta seda
pöörab , väänab . mul ei ole siin mingisugust valikut , ma saan mingit telge valida . no mida võib siis teha , on see , et kui ma tahan , et ta pöörab teistpidi , siis ma pööran teatud objekti . siis ta nagu teeb seda selles suunas , nagu ta peaks tahtma . aga noh , kui teil on kindla kujuga objekt , siis see sageli ei ole väga mõistlik . ja pealegi , kui teil on mitu wifi'd näiteks ja te peaksite ühte kasutama ühest teljest ja teist mingist teisest teljest , siis te ei saa seda kuidagi teha . aga mida te saate teha , see on see Axis Origin . siin ta küsib mingit objekti . ehk siis te saate ära määrata mingisuguse teise objektiga selle telje suunas , ta seda deformatsiooni teeb . ja mis võikski olla parem objekt kui empty , mida otseselt näha ei taha . aga mida on siiski vaja , et ära määrata mingisugune telg . korraks kontrollin , kuidas ma tegin seda . vaja ei ole siin nagu . ja peab kahe teipiga peaks selle kuju enam kätte saama . aga jah , ehk siis suund . ma valin siit Axis Origin ja laen selle empty siia sisse . ja nüüd tundub , et ta juba enam-vähem õiges suunas seda teeb . et niipidi ma teen teda mätsutada siin . jah , seda saab kindlasti mitut moodi teha . aga võib-olla kõige lihtsam ja kiirem ikkagi selle kahe wifi'ga . ehk siis , et kui teil on see telje näite nii-öelda olemas , võid sa pöörata ka vaata , et siis ta teeb seda mis teises kohas . aga teoreetiliselt , kui kõik peaks nagu otse olema , kõikide Z-teljed on nagu otse , siis ta peaks seda siis , sorry , kõikide Z-teljed ei ole otse , ma pöörasin seda muru libet . Nii pidi töötab ka vist . igal juhul on libe simple form , see empty . ja kui te alguses nii tegite , et kui te kohalik Z-telg ei ole üles , nagu ma tegin ka alguses , et ta oli pikali . ja siis ma pöörasin teda off mode'is . võtsin kraadi püsti . et siis ta ei funka . aga jah , kui see empty Z on üles , siis see deformatsioon ongi nagu see kohalikus Z-teljes . ehk siis , et kui mul on see roolib niimoodi üles teil on Y , aga ma tahan tahaks Z , siis empty näitab üles , oma Z-iga , siis ta noh , siis te peakski seda õiges suunas tegema . jah , see faktor siin võib olla nii plusspoole kui miinuspoole peal . nii , väga tore . see ülemine koondumine olemas , nüüd oleks ka vaja alt teda natuke kokku poole tõmmata . mis me teeme , paneme teise simple vormi veel . teiper , jälle sama telg . ja selle oli plusspoole peale . siis ta hakkab sihuke ilus ümar kujutama . aga
ta teeb selle kogu selle objekti ulatuses. Ja meil oleks teelt vaja, et ta teeb seda kui kaugele. Ja siin all on siuksed asjad nagu limits, mis piiravad selle mingi ulatuses ära. Võitame, mis pidi ta võiks olla. Mis ta vale pidi? Kas teil ka sama? See on veel rohkem. Siis kokku pole tõmmata. Siis... Tõmmata kõige ole pidi. Siis origin võiks olla ikkagi... Siin on põhjas, sellemas kui te pajutate. Kui te pajutate seda panti, siis oleks parem kui ta oleks. Siin mul on... Mul on see empty teist pidi mõnegi. Jah. Thank you.
punkti . Jah . seda saab natuke timmida või niimoodi , kui te nihutate tempt ringi . et see empty otseselt ei pea seal päris all olema . tõstke seda empty natuke kõrgemale . äkki siis saab . miinusesse , et ta läheb ülevalt kitsamaks ja teise oma läheb siis põhimõtteliselt alt kitsamaks . ehk siis , et üks teiper koondab ülevalt , teine teiper koondab alt . aga selle teise teipri peale saab siis piirata seda , et kus ta , kui pikk see sirge osa siin all põhimõtteliselt on . Nende faktoritega , seda on timi piiratud . või kui peenike see on . aga niikaua , kui teil on see empty natuke kõrgemal , Z on üles , siis ta peaks kind of töötama . Yeah.
Ah, see tuleb teistele mõtteid.
praegu siis üleüldse kõhu. Yes.